Псоми фи пщэдджыжь фӏыуэ. Нобэ ди таурыхъ цӏыкӏухэм къыпыдощэ. Сэлам гуапэ фыдох. Лӏымрэ хъумпӏэцӏэджымрэ жыхуиӏэ таурыхъ цӏыкӏум нобэ дыкъыфхуеджэнущ. Лӏым и пӏэкӏэ къеджэр Алимщ, хъумпӏэцӏэджыр Ислъамщ. Зы лӏы гуэр гъуэгу тету здэкӏуэм гуэдз хьэдзэ зыхь хъумпӏэцӏэджым ӏущӏащ. Лӏым ар игъэщӏагъуэри еупщӏащ. Мыр сыт хъумпӏэцӏэдж мы плъэфыр? Уей, уей, шхын солъэфым, шхын. Атӏэ уи щхьэр апхуэдэу щхьэ гъум? Акъыл илъщи, акъыл. Атӏэ уи плӏэр щхьэ бгъуэ? О, къару схэлъщи ара, къару. Атӏэ уи бгыр сыту псыгъуэ? А, мащӏэ сошхри ара, мащӏэ. Атӏэ мы гуэдз хьэдзэр сыт хуэдизкӏэ урикъуну? Уей, илъэситӏкӏэ срикъуну, илъэситӏкӏэ. Ау! Лӏым ар и фӏэщ хъуртэкъым. Згъэунэхунщ, жиӏэри, хъумпӏэцӏэджымрэ гуэдз хьэдзэмрэ унэм къихьщ, кхъуэщыным ирилъхьэри, и щхьэр игъэбыдэжащ. Илъэс дэкӏащ. Илъэситӏи дэкӏащ. Илъэсищи дэкӏащ. Илъэс еплӏанэр и зэхуэдитӏым фӏэкӏауэ лӏым игу къэкӏыжащ хъумпӏэцӏэдж къызэрихьа кхъуэщыныр къищтэщ, и щхьэр ӏуихщ, ӏэнэм триӏубэри, хъумпӏэцӏэджым щӏыгъуу гуэдз хьэдзэ ныкъуэр къихужащ. Лӏым ар телъыджэ щыхъури еупщӏащ. Мыр дауэ зиунагъуэрэ? Гуэдз хьэдзэр илъэситӏтэкъэ узэрикъуну жыпӏар? Гуэдз ныкъуэ фӏэкӏа щхьэ умышхарэ? Си щхьэм илъти аращ, си щхьэм. Уэ илъэсиплӏым нэскӏэ гъэру сыпӏыгъащ. Ар илъэситӏым сшхыжамэ, силӏыхьатэкъэ уи гъэрэщым? Лӏым хъумпӏэцӏэджыр иутӏыпщыжащ.